Нурдин, хӀанз дӀахо вайга хьадайта дола хаттар да. ХӀанз хаттар вайга хьаденна, Нурдин, хӀама бокъонца ший бӀаргадайна саг ва, белгалдаккхар, яӀни цу наха хьехамаш болаш. ТӀаккха цӀогӀа фу йоах, хӀанз хьо тингаш дӀачухулаш, Нурдин, йохкаш гӀалинаш хул йоах. ТӀаккха из гӀали, Ӏа цхьа сагага аьлча, из гӀали йохкар хьарам я, дӀа-хьа наькъаца оаш, укхо уж латта товар зе де тарлу шоана, хьадоаккха рузкъа хьарам хургда шоана аьлча, оал йоах цу наха, ер карахӀат мара яц, оал йоах, гӀали. ТӀаккха кхы а, оал йоах цу наха, нагахьа санна оаха гӀали дӀайоаттаву, оал йоах, Нурдин, укх тика чу пайда хургбац тхона, оал йоах. ДукхагӀа тхона пайда хьабахьар гӀалинаш я, оал йоах. ТӀаккха хӀанз цу зӀамсага йоах, Нурдин, хӀанз бусалба дина оагӀорахьа из гӀали йохкар карахӀат я из, е узар карахӀат я из, йоах, е из узар хьарам я из, е йохкар хьарам я из, йоах. Цунна дӀавашкинча дола рузкъа, Нурдин, из-м хьарам хургда, йоах, из белгалдаккха, Нурдин. Ахьмад, вай хьалха цхьа белгалдаьдар укх чу цу гӀалех лаьца, хӀаьта кердадоаккхаргда вай. Да, кердадаккхар. Наха кердадаккхар иман долаш наха пайдане да. Укх дунен тӀа мел болаш бола Ӏаламнах берригаш хӀама бац ала гӀали хьарам йоах. Укх дунен тӀа муфтияташ, Египетера муфтият яле, Саудера муфтият яле, доккха тӀа мехкаш лакха дувцараш, цар хьарам йоах из гӀали узар. ТӀаккха Дала хӀама хьарам яьча тӀа цун мах хьарам бу. ХӀама хьарам яьча тӀа цун мах эцар, йохкар хьарам бу. Из гӀали бӀехача хӀамах юкъе йоагӀаш я из. БӀехача хӀамашта. ХӀана аьлча бӀеха хӀама йисина а ховин, цун цхьа хӀама, цун бос бӀеха хилча, е хьаж бӀеха хилча, цун чам бӀеха хилча, цо бӀеха хӀама оал. ГӀали бӀеха хӀама я. Укх дунен тӀа мел болаш бола лораш, кераста наьха лораш, бусалба наьха лораш барт тӀа ба, цу гӀалех зе ма хьадаллалца. Цо цхьа пайда хьабоалаш хӀама дац цу гӀалех. ТӀаккха Дала Къуръан чу пайхамар волча метте йоах: «ويحل لهم», цо хьанал даьд царна, «الطيبات», цӀена хӀамаш хьанал даьд йоах. ЦӀена даар, цӀена малар хьанал даьд. «ويحرم عليهم الخبائث», бӀеха хӀамаш хьарам даьд йоах. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах, из гӀали цу бӀеха хӀамашта юкъе йоагӀаш я из. Е цӀена хӀама я из, е бӀеха хӀама я из гӀали. БӀеха хӀама я массанена оал из. ТӀаккха цу аята юкъе йоагӀа из: «ويحرم عليهم الخبائث», бӀеха хӀама хьарам даьд шоана, йоах Дала. «يسألونك ماذا أحل لهم», хьога хет цар, йоах Дала Къуръан чу. Пайхамарга хьона хет, хьога хет цар, йоах, фуд тхона хьанал даьр. Дала хьанал даьр фуд тхона, хьога хет, йоах наха. ДӀаала царга, йоах АллахӀа. «قل», дӀаала царга: «أحل لكم الطيبات», цӀена хӀама мара хьанал даь дац шоана. ГӀали цу юкъе йоагӀа, йоах Ӏаламнаха. ЯгӀац, гӀали цу юкъе яь йиш яц. Ай, кераста наха мехкашта, хӀанз тахан доккхий мехкашта, общественный моттиг оал цунах, нах гуллуча метте запрет оттаяьй цар. ХӀана аьлча во хӀама из йоландаь. Из харц хӀама йоландаь. Из цох зе хьадоаллинга, лёгкий цох зе хьадоаллинга, массадолча хӀамах цох зе хьадоаллинга, укх дунен мел вола саго Ӏаламнаха хьаяхаш латташ да из. Бакъда хьалха дӀаяхача замангахь, цхьацца из ца йовзачарна, из гӀали, из фу я ца ховчарна, цхьацца Ӏаламнаха жоп денна йоах цох. КарахӀат я из яхаш. Из фу я ца ховчарна. Бакъда из фу я хинначул тӀехьагӀа цунна жоп денча бола нах юхабаьнна ца тар йоах. Цу фатва тӀара юхабаьнна, из хьарам я аьнна йоах, жоп денна цар йоах. Тахан Ӏаламнаха хьадувцаш дола къамаьл да из. Из бахьан долаш гӀали, из хьарам хилар, из хьахайташ дукха аяташ доагӀа: «ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة», йоах Дала, шоай кулгашца шоай хӀалак ма делаш. Шоай кулгашца шоай хӀалак ма делаш, цхьа гӀали увш вола саг, ший лоӀаме волаш, ший могашал хӀалакъеш вола саг ва из. «ولا تقتلوا أنفسكم», шоай хӀалак ма делаш, шоай доа ма делаш. «إن الله كان بكم رحيما». Ай, АллахӀ къахетам ма вий шоацара, шоай доа ма де, шоайна зе ма де, йоах АллахӀа. ТӀаккха пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: «لا ضرر ولا ضرار». Из чӀоагӀа хьадис да. Хьайна зе ма де, йоах пайхамара. Хьайна зе дар хьарам да хьона. Гонахьарчарна, кхы болча наха зе ма де. Из гӀали шаккхе чу доацача, хьайна зе деш ва хьо цу гӀалица, гонахьарчарна зе ду Ӏа. ХӀана аьлча Ӏа из гӀали удачарна, хьо нийсде багӀаш бола наха из кӀора дӀакхийттача, царна зе доал цох. ТӀаккха гӀали из маьждиге хьачуялча чӀоагӀа ирча болх бий из. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, саьмар сехк баьр йисте ма вулла аьннад маьждиге, хӀана аьлча наха зе доалаш дола хӀама малейкаша зе доал аьннад. Хьанал болаш саьмар сехк баар. ТӀаккха хьарам йолаш гӀали из маьждиге хьачуяьча геттара чӀоагӀа ирча болх ба. Из бахьан долаш цу сагага аргда-кх вай, беркат хургдац гӀали йохкаш волча сага. Хьона цунгахьа ахча хиннадале, ахча совъяь вале, бакъда беркат хургдац хьона цунгахьа. Хьайна беркат дезе, Дала яхача тайпара, пайхамара яхача тайпара, е базар. Ӏуйранна дӀаволале базаре, пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: «اللهم بارك لأمتي في بكورها», я са уммата беркат делахь Ӏуйранашкахь, аьнна. Хьалха дӀабаха пайхамара асхьабаша, салафаша шоай базаре дӀаболхача Ӏуйранна арабоалаш хиннаб уж, хӀана аьлча Ӏуйранашкахь беркат да аьнна. ТӀаккха дукха да цох доагӀаш, тараз харцахьа ца озар, шийна беркат хургдолаш. Ахьмад, Из да вай цо, валлахӀу аӀлам, гӀали йохкар, эцар дукха бола Ӏаламнах хьаяхачох, из хьарам хӀама да, из йохка бокъо яц, цох хьайца хӀама, цхьаккха шеко йоацаш, тӀаккха хьарам хул Ахьмад, валлахӀу аӀлам. Цхьабола наха шишка карахӀат яр, дӀадар яр, шишка цхьан сага бокъо яц, из жоп дала. Сона бакъдар аьлча, гӀозац укх мехка из карахӀат яхаш волча дийша саг. ТӀаккха ма ву хьо из оалар нурин да. ТӀаккха моллагӀа хӀама хинначул тӀехьа Дала Къуръан чу: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Шоай ховш деций АллахӀа, дӀатӀадаха дийшачарга, ховчарга хатта йоах АллахӀа. Шоашкара сага бокъо яц жоп дала. Вай телаш дола жоп, Ахьмад, вайшкара телаш жоп дацар. Ӏаламнаха хьаденна жоп да ер, цар вай передавать деш. ВаллахӀу аӀлам. Нурин, хьона АллахӀ раьза хилва, веза Даьла, хьа чакх.